Çekû bide. Xatir bo tu heval. Hevalê min. Çutur ê, rind ê? Tenê sarê mi dezeno. U kam o? Çarçîyê dewe. Çu req û teq o Yusuf heval, tu zanena. Vanê Îndîgo yê xelesnene ra, ma manenme zere de. Tu bê îta. Tu nêkişon ke herkese vacê ma îta de se kerd, çitur ardimê teser tebîne. Peroyo qilerin. No, no, no. Tu mi dest da rûyê perey rê. Hona kî firset destê tu de bî, gerek tu mi bikiştenê. Tu zanena ez heyfê xo con to ra. Lacê tu çand ser der o? Çand ser der o, ez to ra pers kerd? Lacê mi nika 2 serrî. Ez kî nîya honde hepus de bîne. Tu ebe perê şerî veyvê xo kerd. Nu rî ra heqa tu çin a ke mi ra bimiradîye. To rê xelet nêrusna. Ma teber de vinderê. Î masum ê. Biverdê şêro çê pîyê xo. Pîyê xo zaf qalind waşt, coke ez tu do dest, pere guret. Nafay ez zu şans don tu kî mi, eke şikîna mi bikişe ama poştîya ra nê. Urze. Ax de warî usarî, ma gureto derdê şarî. A veyva ma bî, bîya veyva şarî. Key ke muzîk qedîya, çekê xo oncenme. Merak meke, dewlet maaş girêdano domanê tu. Hadê dest pêkerdîme. Cendekê dî vera çimê mi ra wedarê. No. Ez cîgarayê beleş kes nêdon. Ma hata sondî binê bon de pîyayîme, tu cîgara simena ma kî kena nêwes. Ha, senik bisime yaw. Tabî kî mordem kî zê tu xirabin o, qe toxa kî nêbeno. Mordem xirabin o, qe toxa nêbeno. Rind bimanê, sarê mi ser. Xeyr ama, roja tu roşt bo. Navê mi Mortem o. Douglas Mortimer. Douglas Mortem o. Tu Gimgim ra ya. Carolina. Raştî vana. To rê çitur yardim kerî? Ney. Ez ereyê bankaya girs qat kon. Pere kena hesabê xo. Yeah. Zu banka kî perê mi gereko haydu ra bisevekno. Meraq meke, perê tu îta de guven doro, kes nêşkino bitero. No het de tersê tu mebo. Ez to rê înam kon ama zaf perê mi esto. Eke ez zu haydut bîyêne. Haydut, hayduto çim sarê xo kay keno. Ebe mordemanê xo qetlu. Kamcî banka yena rind sevekneno û nêşkino pere bitero. Ez eke çîyo nîyanên esto, ez to ra van Banko El Paso. Qender bo Indigo terseno ke hêrişê no banka bikero. El Paso banka nîya, qala ya, qala. Tu zanena trene El Paso saet çand de sona? Ez nika kono ra ra û sonî uca. Saete 11 de caverdena. Ez nika telegraf rusnon hevalê xo de, xebere dano dinu. Xizir vengê tu biesno. O ki qatê otelî kena serba xu, axure kena, qatê axure kena serba otela xu. Tu gerek tu awe xo rê ke boye to ra yena yaw. No otel tam xerca tu ya, no otel meremne. Otelê bîn çira nêbeno? Otel de atpîcî, karmî, dimqestikî, lûlûkî to rê estê. Otelê ma de tu şikîna zonê maya xo qeşî bike, kes to ra toxa nêvano. De tu şikîna zonê maya xo qeşî bike. Raşt. Çira jûr vacîne? Nika kî perê mi bide. Sifto verêne Heqî bike. Eke tu kes vînena kî hata nika tu El Paso de nêdîya, belê mi, mi ra vace, ez pere don tu. Ewro zu mordem amo otelo bînî, xerîb o, kes î nas nêkeno. Jûyo bînî kî vînena bê mi ra vace. Qe qisawete meke. To rê çitur yardim kime? Odeyê coron vacon. Koş mi ser nê. Şarê ma. Êndî zê ver nêwaneno. Sanki koma xo ra kome ke bîye vila, însan aslê xo kî beno vîndî. Sanki zîyareta xo ra bî dûrî, aslê însanî kî beno vîndî. Însan dara xo ra bî dûrî, aslê însanî beno bêkes. Ma nika koka xo ser ra êndî nêbenîme, ma kerdîme zerrê jû çîyo nîyanên, wele kerda ci, ma uşka ra vecîme, teze benîme wayîrê koke. Zaf derg meke yaw. A oda de mordemo bîn maneno, pêro odanê ma mordem estê, to rê ca çin o, so se kena bike, so axir de rakuye, ez to rê se vacîne. To axir de bimane daha rind o. Kam o a oda de maneno? Çênê qatê defterê bike, kam o uca de maneno. Tu mi nêesnena? Çimê mi kor bîyêne, rûyê tu nêdîyêne. Ni koyê ma, warê ma, mezela mi bîyêne. Erê mellî, mellî, mellî. Çim burî qeytan qelemî. Çim burî qeytan qelemî. Mela Memo xo sanena ra. Qesa rindekî tadena. Nawo no dot ra yena. Oy melenî, melenî, çim şîya burî qelemî. Ez bîne meftûnê to, bîne dişmenî elemî. De bes o yaw, vace o oda de kam maneno? Señor Martinez. Bitekno ro şero. Na oda ama guretene, ebe hîrê aspiçê xo maneno. Aspiç bimanero û şero. Nu merik xêğ û zelal o. Bira Herbî. Çiqa denê mi esto? Vêsan mendo, aspicanê mi poceno wono yaw nu merik, se kime? Ez to rê odaya bîn vînon, meraq meke, tersê xofê to mebo, to rê nêşko. Çiqa denê mi mendo, mi ra vacêre, ez deno xo don, remon son, nu merik xêğ o. Gona xo qedayê to bicêrim, tu mi ra çi vacena? Tumanê xo xo vira meke. Wes war be, tu zaf mordema rind a bira.